Sound, sound check. Sound, sound check. Sound. Sound, sound check. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Yabe tala pu king kekatang panalangin kaniting misa ding kapasalamatan a yampang dari Nel Mayalung and family, Danilo Josefina Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Jerome Ocampo. Makanyan mu naman, yabe tala king panalangin tamu ding special intention dari Janet Terrado, Arnel Terrado, Arginel Terrado, Yoli Pineda, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Eufrosina Yumul and family, Felicitas Bagang, Angel Bautista for Eduardo Tuason Jr., Edward and Cristatin Veneracion, Lucila Aguilar, Sel, Erwin and Luz Maniago, Jelica Arguanlao and family, Efren Francisco. Manalangin tamu mu naman para king malagwang kapaldanan dari Winston A. Chan, Danilo Batak, Mary Blaze Sampang, Zaina Lorraine Hope Matitu, Marie Lally, Julius John P. Mercado, Hermina Bernardo Asuncion, Noli Lagamayo, Maria Carmela Reyes, Ernesto De Leon, Rodi Muyargas, Manuel Pineda, Rico Sabado, Melody Cruz Ohail, Lourdes Banawa, Raymond S. Alfonso, Cel de Guzman, Corazon de la Cruz, Manolito Pasum, Angelita Cochon, Adrian J. Socampo. Yabe tala naman pu king kekatang panalangin ding donors para king bulan ning Marsu. Ella Gomez, Pasing Samia, Eloisa Peñaranda, Lourdes O3 YMP, Winnie Josephson, Grace Mortel, Fe Atanasio, Florian Daniel, Esther Magtoto, Cynthia Leonardo and Tony Cortez, Kai Reyes, Paul and Ging Palo, Elita Palyasigi, Santa Candida Maria de Jesus Parish, Dizon family, Barbara Dimal Malyari, Chari Limoco, Parokya ni San Ildefonso de Toledo, Our Lady of the Miraculous Medal, National Shrine Parish. Para karing kapatad tamung meangu na bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan da ri Maria Luz Gintu, Javier Pineda, Patria Antoinette Beltran, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Felicidad Bondoc, Marvin Zablan, Purita Sapanta Sampang, Leonor Yalung, Consolacion Yalung, Alejandro and Cesarea Yalung, Prudencio David, Pablo Cochon, Benvenido and Isabelita Castro Rivera, Pablo Cochon, Emiliano Macapagal, Doktor Manuel Esguerra, Marilyn Lejarde, Lolita Muyargas, Reverend Father Aristotel B. de la Cruz, Honorato Fernando C. Romero, Pasencia C. Romero, Maria Macapagal, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Emilardo Yalung, Ricardo Senior and Eufrosina Lising, Mister Arturo Pineda, Alejandro Guzman, Onofre Kiambao, Arnel Beltran, Stephen Mansbridge, Eduardo John Tuazon, Charles Conrad Cruz, Catalino Cortez, Flora Cortez, Zenaida Puno Duncan, Beatriz Mutuk, Dorotea Carreon, Francisco H. Bungay para king kayang second death anniversary, Conchita S. Bungay, kambe da ring sablang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a bengi kekayu ngan pu. Ausan taya iting misa, misa ning apunan ning Ginu. Ing balang misa, misa ne ning apunan ning Ginu. At kaniting aldo, kaniting misa, umpisan ta na la ring atlung pekabanal diling aldo kilub ning pabanua, a yapin ing Triduo, atlu ning Paskua, ing pamailasa, kamatayan, pangakutkut ampon pangasubli nang mebie ning Ginu. Kaniting misa ning apunan ning Ginu, ing mumunang estasyun ning kayang dalan ning krus, gaganakan taya ing ritung makapauna at pegumpisa ning pamigaganaka king pamagdaun nang sarili, pauli na ning lugud na kekatamu. Iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Iti ya ing daya ku a mibubu para kekayu. Daptan yu iti antimong kapigaganakan kanaku. Keti taya naman gaganakan ing kautusan ning lugud, ing mandatum. Anya pin ausan tayang Maundy Thursday. Mikakalugud kayu, o iti ing mandatum. Mikakalugud kayu antimo nung makananu ra kayung liguran. Ing ritu ning pamanos bitis, waga ne ning pamanupad kaniting kautusan ning lugud. Ing Ginu ya mismu ing babie alimbawa, daptan yu ing depatan ku, ikayu man sukat kayung mipapanos bitis, metung at metung. Ngana wari, magpakumbaba kayung sumuyu, magmasabal, magmalasakit karing kapara yung tau. Karetang pinandit, kelingwan tamung lugud, magmasabal, sumuyu karing kapara tang tau, tahimik namu saguli. Sisian tala reting pinandit a agawa tamung e ustu, at manyawad tamung kapatawaran king mayupayang Ginung Dios. Iyagkas tamung miyagnanagnan ing kapanisian. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamiisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanikapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, atyu kami keti makatipun ban makisulu king pamangan a sidya ning bugtung a Anak mu, ban nang ipakilala ing lugud na kekami. Pigkalub ne iti kekami, inyang umenan neng idaun ing bie na king krus, at inutus na kekaming pagmasusyan mi ya, antimong bayu ampon alang anggang sakripisyu. Ipanigapu mi king kaniting Eukaristia, atuklasan mi ing kaganapan na ning lugud ampon bie. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ing Ginu sinabi na kari Moises at Aaron karin Ehipto, Ing bulan a iti ya ing ituring yung mumunang dili karing bulan ning banua yu. Sabian yu king kabilugan a balen ning Israel, king 10ng aldo ning bulan a iti, ing balang metung karing pamilya yu, kumayang metung a biserung tupa king kawan na, metung biserung tupa para king pibale-bale na. Nung ing pamilya tutu yang malati para gisan na ning kanan, ing pamilyang iti sukat yang makiabe king pamilyang malapit dili king pibale-bale na, agpang king paintulut na ning bilang da ring taung mangan kaniti. Pakibalak yu itang agyu nang kanan ning sikakatau king pamamili yu king metung a animal. Kailangan metung yang animal a alang dungis, lalaki ya at pabanua pa mu tua. Malyari yang mayakwa iti karing tupa o kaya karing kambing. Sesen yu la reti angga king ka-14 nang aldo ning bulan. King aldo a ita, ing kabilugan a pamitipun ning balen nang Israel, paten na la reti potang ume nang mitakup ing silim. Kuanan ing aliwa king daya ra at ikaskas yu karing mingatbang amba at king babo ring pasbul ding bale a nung nu ya mapangan. King benging ita, kanan yu ing karni nang dinerang king api, kanan yu kambe ning tinape a e pepagalsa, at kambe ring mangapait a gule. Makanyan yeng kanan, makabigkas kayu awakan, makasulud kayung sandalyas at magtalantukud. Pamiraplan yeng kanan, metung yang parangal king pamaglagpus ning Ginu. King benging ita, lumibut ku king kabilugan a labuad ning Ehipto, at paten ku la ring sablang pangane king labuad ning Ehipto, maging karing tau, maging karing animal, at ipagpa ku ing parusa karing sablang dios ning Ehipto. Aku ing Ginu. Ing daya yang maging palatandanan karing pibale-bale a tutuknangan yu. Potang akit ku ing daya, lagpusan da kayu, at akabyusan yu ing mapanyirang salut, potang parusan ke ing labuad ning Ehipto. Ing aldo iti, aldo yang e yu sukat makalingwan, at sukat yeng pagmasusyan, antimong piestang parangal king Ginu. karing sablang dayi kaybat yu. Maging metung yang aldo kapagmasusyan. Iti metung yang kautusan a sukat mipairal kabang-kaba. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing kalis kekatang parangalan, daya nang Kristo yang inuman. Ing kalis kekatang pagmasusyan, ban yati tamu metung tangan. Nanu ing ayablas ku king Ginu para king sablang kayap a depatan na kanaku? Idaun ke ing kalis ning kaligtasan at maus ku king lagyu ning Ginu. Ing kamatayan ding tapat kaya, binang maulaga king Ginu. Ginu, aku ing alipan mu, alipan mu ku, uling ing indu ku, alipan mya naman. Keka idaun ke ing sakripisyu ning kapasalamatan, at maus ku king lagyu ning Ginu. Lumakad ku king arapan ning Ginu, king labuad da ring mabie. Ing kalis kekatang parangalan, daya nang Kristo yang inuman. Ing kalis kekatang pagmasusyan, ban yati tamu metung tangan. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo king kapulungan karin Corinto. Kapatad, pablasang ing tinggap ku king Ginu at binye ku naman kekayu, anti keni, king ing Ginung Jesus, kanita mu ring benging mipanganyaya ya, dinamput yang tinape, at pepasalamatan ne ing Dios, at pemirasu ne at nganang sinabi, "Iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku." Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, at nganang sinabi, "Ing kalis a iti ya ing bayung tipan, a mipatibayan king daya ku. Balang ukdung minum kayu kaniti, daptan yu bilang kapigaganakan kanaku. Uli nita, balang ukdung mangan kayu kaniting tinape, at minum kayu kaniting kalis, ipapasyag yu ing kamatayan ning Ginu, angga king panyatang na." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Bispera na kanita ning fiesta ning Paskua, at i Jesus balu na king miras na ing oras ning paglako na king yatung iti at munta ne king Ibpa. Liguran na la kapilan man ding kaya keti king yatu, at ngeni liguran na la angga king wakas. Kabang kasulu na lang Jesus ding alagad king apunan, ing diablo ikua na nang atanam king pusu nang Judas Iscariote, anak nang Simon, ing pamanganyaya kaya. Balu nang Jesus king ing Ibpa penibala na ing sabla karing kayang gamat, at king ya ibat ya king Dios, at ngeni magbalik ne king Dios, inya meko ya king luklukan na, likas ne ing tunika na, kinangwa yang tualya, saka ne bebat king awakan na. Kaybat mitugtug yang danum king metung a palanggana, saka na la pigmulan inos a bitis ding alagad na. Pinulis na la king tualyang makababat king awakan na. Miras ya kang Simon Pedro, at iti ngana kaya, "Ginu, ika ing manos karing bitis ku?" Jesus nganang mekibat kaya, "Ing gagawan ku e mu balu king penandit a iti. Dapot bandang tauli, atalastas mu murin." "Kapilan man," nganang Pedro, "e mu la malyaring wasan ding bitis ku." Jesus ngana kaya, "Nung e ra ka wasan a bitis, e ka mikadake kanaku." "Nung makanyan, Ginu," nganang Simon Pedro, "e mu ring bitis ku nune pati na gamat ku ampon buntuk ku wasan mu." Jesus ngana, "Ing medilu na, e ne kailangan wasan, subali karing bitis na. Uling malinis ne kabilugan a katawan. Ikayu malinis na kayu, dapot e ikayu ngan." Balu na nung ninu ing manganyaya kaya, inya sinabi na, "Dapot e ikayu ngan malinis na kayu." Inyang ayos na na la ngan bitis, at pasibayu sinulud ing tunika na, migbalik ya king luklukan na king lamesa. "Aintindian yu ing depatan ku kekayu?" nganang sinabi. "Ikayu ausan yu kung Taluturu ampon Ginu, at ustu ing sasabian yu, uling aku makanyan ku pin. Nung aku a Ginu ampon Taluturu, inos ku la ring bitis yu, ikayu man sukat kayung mipapanos bitis metung at metung. Aku dininan da kayung alimbawa, ban keta ikayu man tularan yu ing depatan ku kekayu." Iti ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Kalupa nang sinabi ku nanding kamumulan na ning misa, iting aldo, ya ing mumuna nang aldo ning kekatamung Triduo ning Paskua. Ing Huwebes Santo. At kening misa ngeni, ing misa ning apunan na ning Ginu. Atlu la reng gaganakan tamu, atlu la reng pagmasusyan tamu. Gaganakan taya't pagmasusyan ing pangatatag ning banal a Eukaristia. gaganakan at pagmasusyan taya kaniting misa, ing pangatatag na ning pangapari. At katlu, gaganakan taya at pagmasusyan kaniting misa, ing panibatan na ning Eukaristia, ning pangapari, a yapin ing lugud na ning Ginu tamung Jesucristo. Ing mandatum na, nung makananu da kayung liguran, makanyan kayu naman mikakalugud. Ing Eukaristia, paganaka keng basic tamung kapanwalan. Ing Eukaristia, ya ing sentru na, pusu na ning bie na ning Santa Iglesia. Ya ing panibatan na ning bie na ning talasalpantaya. Ing Eukaristia, karin ya mumuli ing bie na ning Kristiano. Anting pekamatas diling pangadi, pekamaulagan diling panalangin, yapin ing Eukaristia. Uling king Eukaristia, karin ne dinaun ning Ginu tamung Jesucristo ing kayang bie. Anya pin ing Eukaristia, metung yang memorial pamigaganaka king pamagdusa na, kamatayan, ampong pangasubli nang mebie ning Ginu tamung Jesucristo. Balang magmisa tamu, gaganakan taya ing passion, death, and resurrection of Jesus. At iti binye ne, iting memorial a iti, binye ne anting regalu king Santa Iglesia. Makanyan ya ing Eukaristia. Nukarin ya meganap ini? Ketang ausan dang upper room. At tatandanan yu pu, inutus no ring kayang alagad, munta ko ketang metung a tau, sabian yu, karin ya mangan ing Ginu, kayabe na ding kayang disipulus. Ketang upper room. Imagine yu pu, mipapawas na ku. Imagine yu pu, ing Ginu, megsadya yang pamangan. At ketang upper room, mengan la at mengan lang, minum lang alak. Imagine yu ring mikakaluguran. Imagine yu ring metung a pamilya. Deng 12 nang disipulu. Kasulu na la, mamangan la. Mipagkwentu la. Masaya la. Anya pin itang upper room a ita, karin ya mitatag ing banal a Eukaristia. Kasi ketang kuartung a ita, ketang lugal a ita, karin na sinabi ning Ginu tamung Jesucristo, "O ini ing katawan ku, a midaun para kekayu. Minum ko kaniti, o ini ing daya ku, a mibubu para kekayu." Keni ya maging tupa, Lamb ing Ginu tamung Jesucristo. Nung pekiramdaman ye pu ing mumunang pamamasa, dininan nong instruction ning Ginu tamung Jesucristo deng Israelitas a makabihag king Ehipto. Makamate kayung tupa, o kaya biserung kambing, itang daya, ikabit yu kareng pasbul yu. Potang parusan ko reng Egyptians, miligtas kayu. E kayu mate. King matuang tipan, tupa ya ing pete da at daya yang tupa ing kebit da kareng pasbul. King bayung tipan, ing tupa ning Eukaristia, yapin ing Ginu tamung Jesucristo. Ing daya na, yang mekapagligtas king bie tamu. King daya na, ing daya na, ing bie na, yang dinaun na para kekatamu. Anya pin, malaya tamu. Malaya tamung mag-celebrate king banal a Eukaristia. Anya pin, malaya tamung migaganaka king keyang depatan. Makanita ya ing aperum. Traditionally pu, ita kanung aperum a ita, karin ya naman tinipa ing Banal a Espiritu karing disipulus na ning Ginu. At karin ya naman, karin la mititipun deng mumunang Kristiano. Ban pigaganakan itang amanu na, daptan yu iti anting pamigaganaka kanaku. Ing kakadua, ing pangapari, miyagnan lang mitatag ning Eukaristia. Deng pari, agyang pang matsura la ring aliwa, aliwa-aliwa kami ugali, pero ing pangaparing tetag na ning Ginu tamung Jesucristo, bie yang susuyu. Balang ukdung ing paring daraun ne ing misa, at didinan no, dadake ne ing katawan na ning Ginu tang Jesucristo, susuyuan na la. Bibie ne ing sarili na para king Santa Iglesia. Makanyan ya ing essence na ning pangapari. E ya mu regalu king ordinasyun ning Santa Iglesia, pero metung yang maragul a responsibilidad. Balu ye pu ing maragul mendiling responsibilidad? Ing maging larawan at alimbawa ning Ginung Jesucristong midaun king sarili na. Anya pin istung e migagawan ini, basbasan yu kami, ampo pang pangadi yu kami. Keng pamanyuyu, pakiapusan mi ya ing Ginu. Ing bie pangapari, bie yang sakripisyu ampong pamagdaun bie. Ing balang bininyagan, metung yang pari, metung yang propeta, metung yang ari. Balang bininyagan atin yang charge, responsibilidad. Maging pari, idaun ing bie na para karing aliwa. Anya pin ing Ginu tang Jesucristo ngana karing kayang disipulus, nung inos da ko bitis, mipapanos kayu naman bitis ne. Kening misa ngeni, gampanan tamu ita, e mu keng symbolic manner. Ing pamanos bitis, metung yang pamanduku, kababan. Patse wawasan me bitis, sisilbian me, susuyuan me. O iti ing bie na ning Kristiano. Pero kayabe na nita, ustung wawasan me bitis, anyang ing Ginu tang Jesucristo, inos no bitis, lininis na la bitis. Ing pamanos bitis, pamaglinis ya. So, ing bie na ning Kristiano, bie yang pamaglinis karing aliwa. Ali ya pamanyinat ing bie Kristiano. E tala didinatan ning aliwa, nune suyuan tala't sopan maglinis. Kakatlu, ing banal a Eukaristia, ing pangapari, ing pundasyun na niti, yapin ing lugud ning Ginu. Ing kautusan nang, ing bayu nang kautusan, mikakalugud kayu, antimo nung makananu da kayung liguran. Makananung pamanlugud? Selfless love. Love is always selfless. That is the kind of love a pepakit na ning Ginu king Eukaristia, king bie na, at karing disipulus na. Ipanalangin tamu kaniting misa ning tauling apunan na ning Ginu. Ing tumibe ing debosyun tamu king banal a Eukaristia. At kapamilatan na ning banal a Eukaristia, mipasiknangan tamung sumuyu at lugud kaparang tau. Mipasiknangan tamung idaun ing kekatamung bie para karing aliwa, balang numawa. Mipasiknangan tamu kapamilatan na ning debosyun tamu king Eukaristia, ing asuyuan tala king malinis, pamaglinis a bie ding kapara tamung tau. Ita pu ing panalangin tamu. Ngeni pu, gampanan taya ing malating ritual na ning pamanos bitis, anam lang miasawa, deng wasan ku bitis, kaybat na nita, detang bisang lumapit payos bitis, e na ko pu padilu ne, payos kayu mu bitis, metung mung bitis. E, lumapit kayu pu't magpila. Deta pung bisang pa-hospitis, lumapit kayu karin. Kaybat na pu ning misa, detang bisang padilu kening gulut ne pu, maramarine ko pu. Talakad kayu pu para keng panalangin ning balen. Kakaluguran, mitmung kababan tamung manalangin ngeni para karing kekatamung pamangailangan at ding pamangailangan ning mabilug a yatu. King balang panalangin nga tamung makibat, Ginu, mikakalugud kami sana, antimo nung makananu mu kaming liguran. Ulitan taya. Ginu, mikakalugud kami sana, antimo nung makananu mu kaming liguran. Para karing sablang Kristiano, mananu na sanang ing lugud da king metung at metung, maging mayayakit yang tanda ning mabie nang pangaatyung Kristo keti king yatu, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, mikakalugud kami sana, antimo nung makananu mu kaming liguran. Para karing sablang pari, parati la sanang manatiling tapat king karelang makaparing kasuyuan at makaapostol a pamagmalasakit king sabla rang dapat, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, mikakalugud kami sana, antimo nung makananu mu kaming liguran. Para karing pamuntuk ding sablang bansa, pagmalasakitan da sanang apawi ing danup a makamate milyung-milyung tau, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, mikakalugud kami sana, antimo nung makananu mu kaming liguran. Para kekatamung makatipun keti ngeni, maralas ampong karapat-dapat tamu sanang makirake king bangketi ning Ginu, kambe ring pasalamat a pusu, ban kanita, pasublian na katamung mie king tauling aldo, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, mikakalugud kami sana, antimo nung makananu mu kaming liguran. O Ginu, pepakit mu ing ganap a lugud para kekami. Apakiapusan mi sana ing alimbawa mu king pamaglugud mi keka, ampon king pamaglugud mi king metung at metung, antimo nung makananu mu kaming liguran. Ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a maganakang Ibpa mi, gawan mu kaming karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo, balang oras a daraun mi ya iting sakripisyu, magaganap ing obra ning kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ya ing tune ampon alang anggang pari, a miyayin king alang kapupusan a daun, dinaun nang mumuna ing sarili na keka, antimong ain a makakabus, at penabilin na kekami ing miyayin kaniti king pamigaganaka kaya. Ban kanita, nung mamangan kami king tinape ning bie, king banal a pamisulung iti, malyari mi yang apamalita ing kamatayan na angga king panyatang na. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing meto lelangan matampana kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu, ban keta manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, pagparalampu mi, palukub ampon pabanal mu la king Espiritu mu, reting ain a darala ampon daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi a minutus kekami, king pagmasusyan mi la reting misteryo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pepasalamatan na ka at pinuri, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa ampon kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampon banal a sakripisyu. Balikdan meng mitmung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kikilalanan me ing midaun king bie na, pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka, pagkalam mu sana king ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, mikatmuan kami king Banal a Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu, muna kambe ning Nuan a Maria kapilan man Virgen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol ampon maligaya mung martir, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu, pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mu a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning talasuyu mu i Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispo mi, ding sablang obispo, pari ampon diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang tau a ikua nang tinipun ning Anak mu para keka. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu, lunusan mu lang mangatipunan ding sabla mung anak nu la pa man makasaut. Ding kapatad mi a meyangu na bie, at ding sablang keka mematula ampon memuna keti king yatu, malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni anting metung a pamilya na ning Dios, maus tamu king metung tamung Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, ampon ing ligaya, mangga king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol, no? Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun pamayapan ampon bilugan me agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Ini ing Ginu tamung Jesucristo, ya ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus para makisulu king apunan na ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Masaup na kami pung iyakutsi ning eran, limang lalaki. Lima pung lalaki. Manalangin tamu. O Dios a lubus mayupaya, tatanggap kaming panibayung bie king pamangan a pigkalub na kekami keti sulip ning Anak mu. Akamtan mi sana ing ganap a kasngawan king pamisulu-sulung yampang mu kekami king alang angga mung kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud kayu pu para king panalangin king Birhen ning Lourdes. Panalangin king Birhen ning Lourdes. Itamu ngan. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladua't katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu, o Indung kalugud-lugud, panikwanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu, panikwanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ngeni pu gampanan taya ing prosesyun ning Santisimo kening kilub na ning shrine at kaybat ikabit ya ketang karampatan nang lugal para keng kekatamung pamagbihilya. Siklaud tamu pu. O sakramentong kabanal-banalan, o sakramentong nuan. Sablang ligaya at kapurian mibie ngan sa keka. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. O sakramentong kabanal-banalan, o sakramentong nuan. Sablang ligaya at kapurian mibie ngan sa keka. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. O sakramentong kabanal-banalan, o sakramentong nuan. Sablang ligaya at kapurian mibie ngan sa keka. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ngeni kanta taya ing Tantum Ergo. Tantum ergo sacramentum veneremus genuis et antiquum locumentum novo celertim tui, est et fides supplimentum sensuum Ngeni pu umpisan ta ne ing tahimik a pamanalangin, pamipasalamat, at pamanyawad saup king Ginu tamung Jesucristo, a mengabus kekatamu.